Tell me. Prav. Odlično, enkratno. Toliko sem se naučila v 2 dnevih. Ne vem, kdaj sem se nazadnje toliko naenkrat se naučila, super. Pa fenomenalno, mislim, to sem vedno hotela, sploh te riffse. Ja, zaenkrat je mega. Iščemo vse sorte izraze, kako bi poimenovali vse te ranljive trenutke, ki se morajo zgoditi noter v komadu, zato da ti nekoga prepričaš. The best, pa toliko dobro. Jaz bi vsak mesec spustim tole, to je pa vrhunsko. In odkrivam ene spektre, ki so v svojega glasu, ki se mi tudi sami. Wow. Fenomenalno, res. To bo treba vsak teden, ne? The best je. Super, res, to vlada. And this is my